Manja dikoi terang arong amikar Terang asupu Sonjit Terang surinira pri aningkan pen UPDS asong along kachesong dunjui pen pini anta hem nangchele ledet job api apo akorte la pen adonara batum kamatha kisung mang huprongsi dokoglo manja hi thipen kahilo kilometer pri dikoi terang arong amikar Terang asupu Sonjit Terang arta inkora hini ke damtang surinira pri aningkana hutpen UPDS asong along longri longpat la pen khia pharman tesong dono Bonta ningduk memialam UPDS lapen Central Government angbo monsa malam don chitoktia prang surihinira puani kana hutben khianok be Sonjit Terang aphan pining surihinira inkorai siani anta hem nanga chele leda rajok api apo akorte injir lapen adonarap ke do anatum ningduk mikri mek melang pen manghu phongsi dolo lasi kangbo det Sonjit Terang aphan karbia phurkimo arona teng atang pen kapang thirje phan pura Terang akorte son teron lapen SGP Sinot Terang atoma himpen Phirang kiamaya phasi kerap kilongji aphan MP Horen Singh Belapen Team Karbiano akling sarpomati Karbiano Autonomous Council CM Tuliram Rohang atoma phan ningduk khetik mikri meklangpen kachuning re alam chipaklangdu Kangboret Sonjit Terang akorte son Terang Assam Gramin Vikas Bank account number 74450061624 Lapen mobile number 9707208417 along na homilote angton ke checkpen ki jut klarda galam the chini pame popusi nangpa chini don manjapen Indrajit Teron Karbi Daily News Nilihemalong press media panang koke nilimu ane siangko solo cerabdon 2004 aningkan solo cerabdon pada hempen barjoilo non pene ako ane sihem cerang tulon 2005 aningkan ane sihem cerang tula pene ko Cidon sejenan pini anta ini tentu telang dan nasi itu sendiri kita punya nilimu Sonjit 2004 aningkan dunjui kan aku non 2005 aningkan anesi cibang dola kan jadi telang dan nasi ini tuh Jepang tirji Apaan tangkap ini puasa kita abidara ini sih satu liram orang apaan nang cening rilang nang kerap dia apaan nang curi dan nang cening ya cening itu ning hamake lapu idlo nilikote Sonjit Terang labangso also bang pilongri mate cerai pilongri ke cerai koma songlong lotima UPDS songlong cerabdon pen so phongdon joi pen puthot wang thulo so pen ako kachidun thu hutke apena theke wang thele la sonno si aphirang non dine tumta chiridun bom pen wang so pan Thailong na dalo, Thailong kali ni tum jabudia ke Thailong na dalo lasi, la non kacari bom karbeng long, la puna ko rote ma BJP ya song jap potum, song jap pitum bhantame nili chuning ri tang tung mangke, jadi tum tala so mithanga aronat teng pen, kachiklemia phan la so tangka poisa kadori pena jok sabsubak nang rathik mini kusinil tum chuning ri tum